box ka Thaichuk ko pula purna hor man man yang go sanam bai ke sa to log yang fan hi do bai kya am so ran chuye go khadi cha plan nai Norok jotono no haino hailam sogo ani YouTube family wo ge kha khayo norok jotono kaham krung tongmai na hane angbo kaham krung no tongo haike tabo khingge norok nogman khana biskango Thaichuk ko krang ke heda obong kan ke ang mia khagoi tu mani ayang nok ni ge khagoi tu mani tini kan ke ang tamos namna nai norok ani thumbnail dai title nogoi pai khina heda na ge phaide sangtabok snam lai sinai hinga tabok ang Thaichuk Gari tongo Thaichuk Gari we akoi obono sing help lainai khok lainai inorok nai tong ni tini ni video no choya sak jora tei o video na chosa kan ke please kaisa like khai dita bungo tei share khanya ta pokdi share ro khaija badi please ani video no tei kaisa comment bo khai sadi norok bahai jakha tei ani channel ko tolang tong hangke tabuk na subscribe khanya di tei ang bai family nginya di do tabuk Thaichuk no rai pai bai kya ang iko norok nogoi man khana mo Thaichuk ko thangsi ko heda mono kuchi ke rai pai bai kya tabuk obono box hanai sing deko ge dolok yango box hai rakha ang tei rinel ro thanaya ni video rogo mane poila fro ang am stasna mani abrong kan Thaichuk kumon bai sinamo ge tabuk ka gothung bai sinamai tongo inorok tini video pai sak jora nai tong di bai ke sunam thai manana tei tini ni video na thaka kan ke please like khaji share khaji te comment khai sana ta blog di do ani channel ko tong tong hangke tabung no subscribe khanya di o khumno belai khanang na chokjang mani kahamang tong khana khum sita gulapi color ngi na chok ngoi tong kha hebanang o khumni bumung saime ya sab o khumni bumung saiman kisa comment khai sabai la do angka kumni bumung kisapan saimi amana tamo saimi anorok saima ka kisano comment khai sala kana nai gena long khopte ang saimi aba Thaichuk ko pula furu no nogoi man khana ang obono pula furu je rukmani tei bai abo tabuk tiklai nai bono dengi tongo ane kasban bokro kring na bagai dengi tongo ta bokro tong hangke pura mane chaya ngo ta botha pungo aboni bagai kenaro tu nogo mixer tong kenaro mixer bo use khai mano mixer bai kurugu na di por khaske sekarang orang sini butuh box hari kan? Yang go, buat Thaichuk. Kutang ni bagi kalau sedang tong ha. Semua sebuah kaita. Hormat kesengke. 가만히 지니보다 자주 구독하자. 오늘 뭐 이제 꽉 해로. Vậy thì sẽ làm phải làm cái gì? Lúc này thì bao nhiêu rồi? Lúc này thì bao nhiêu rồi?
chini bai Thaichuk tesharai rokha tabok sangani lanye ro moso gura khaijak tamni bagi hingangkai Thaichuk to gutui chini bai rajai de bangkai moso gura ke bona kisa mane kisa yoksi spicy hai khainita khorang nam ba sayang tongkhan isa ba spicy hai khainya inga thongai ta yanda nong nugui man khana yango kutubui tongka heda nongke paithak panya naikya siniam satani paithak songmong panya naikya bisa ghonong hangina sangabona kariki bidase haike dolok iko snam bai kesang plate to loklai reka sain sojong ni bagai bebang nong funoge malia bahai ke loklai karok tangke ho tolo te puila ang thok kisi kisa Sheli rijak do piang gota tangke abon pora loklai rekata ke snam bai kya omo direct sarigo sangtabuk fran lanye sarigo nailanye sangabono dolok gyang frani do bai kya abo borok thaskeng bai gastung bai thata fran man dolok ge dolo iko fran mani amsu ran suya go khanate sima fran nai tamni bagai hinganga tini satong am sak kede kya hai ang bana omo khaimani boler khabla sunamani apun bela khen thoksuka sari ka ham jotono no ge tabuk ge ang diboni thui rok ba chakha thui ba chawoi nai makhano sunya kha ang ke tini to pibno kariba tabuk kisa nokla rok phagana ang nokla rok pharjai rok sini thank you abono phari rok paigena iko narago noge man khana hasing tomai kha pharjai yani tabuk phari paigena ta kini khum na chobi tongona phagana nokla ang ta ge dolok kala party bika complete what thang ha nokla pharbai tabuk yogroito nokla ro pharbai ko bai tabuk gange makhano thuya ko tisa paikha kolom disira sa su kam nokla pharmani bagai to ko tam dan gana pula so kes saji maria gange abun no sanam songo norok ta no datino 10 ke complete hare ka gange norok singano je bai ni question answer mane koma ani norok anu question khamani abuni answer dini nai ke nongnang saka thanai video rogo 15 ke ka khange sen question de answer ni video khailanyai ke abono norok jodi na a video na nyam song hange doti ani channel no share khaji de doti an channel 15 ke kari di mane 15 ke kari di 15000 hange abono
amaka khange seng question te answer ni video tu bulanyai norok date nogi manai gitu jane support khai tongdi te ani video na kisa kanke please like khai di norok share khai di te comment khai sanata pok di norok comment khai di bahai jakha kisa pana comment khai sadi kahamda sidra do comment khai sadi te ani channel rok tlangi tong hangke tini no subscribe khanya di tung khla su kata bu khama khana ko hop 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 song to tabo khangke ang kuyango tokomaya bislei ambono sap sap sini bai sabala singke tokomaya bislei hini no tabono ke abonang tabuk nunga nai tongo omon nang khangke sinbagai kaham tamong kangkai sini dehero je mane jara jara suti poriskar ongjage rok te jara jara o satungni jara o sak meje janai rok deher kostong janai rok borok obono nang khangke belai kheno chawo otoyo nang khangke deher thanda khayo mane sak kaham rok phan jabo nangoi mano ambagai ang nang go abono ke oro nang mane chini kissa re nyang gitana rok chawo obo ginok ne rok to manna bolong rok tong khangke sineng ayang paro mano apon bagai ma ano khagai rohoka yang Dashram rok ke man thogya yang tabuk nang nai tongo abo satung jara o belai khina nang ki chawo abo iko te asustong shi 사동자라고 하는 게 말이 괜찮아 오늘 거